East Division Range Forest Office Bokajan atum pen non malom aronre sangti ke pon mate thangnat aronalo ke choklim kalipen arniwang sangti ke roya trakamukha forest asai kamatum kenep asai deng pon Kidamtang penangan arni pen Bokajan subdivision angkang Jesemet Kuligaon Balipathar Dilaujan Japra langso Diopani la pensiloni jan malom pen penangan Atrakatum sangti ke pon ke thangnat aronalo avi pin pensi dimapur anathu ke jor chong hudam bom palam hoi ki pidama teng pen Bokajan Forest atum chelangsi kidamtang thereponi phai krei sianing ve ke ongdung aron re pen sangti ke pon atrak khang donetlo labang solam kidamtang apor hut sangti permit holder moholder la pen case atum Bokajan Forest office along andam paksi forest atum amithanga sai chiklem pammi me pu lamhoi pidamlo la so teng pen Forest asai kamatum methang asai cheklem ponthusi bangso asai deng ponlo non penke aronalo choklim kali polote mati tipi chalan lapen ofo mavi polote karbiang long pen angtan sangti imuta Nagaland Dimapur ponlong lelu anparta sangti ke pon trucks dame alomate driving license insurance hai hui choklima ve polote sangti chotkali gari tame sis pondet po lapen driver aphanta nep ingnang ponang kok puputa chini dun lason thak thak si non Bokajan Forest Office along huming koiso se aron repen ke pon sangtia truck nep pontang lo aron kichokli malo avitik ke neptang asangtia truck do anta lo thek thedat puputa chini ponthu lasi permit holder la pen mo holder atum tami gari nang toilote aronalo jeselam pammi penle ke ponchi aphan pachini pon la pen un an ajo pon pera aner loke ponji aphanta pachini ponthu Bokajan benanantirang karbing long life